Omurubiri obwogukura okoniwa n'okwengo kwa marwa tanjiri ase sublocation ya Boronyi nigo chakabene rituko ria rero oyurawa n'omokonyi bw'omugambi ase sublocation ya Isaya Mokwa. Kaukwanekera ekyo nigo bono Mokwa arireire ochikweneka ing'amba chikubwatirana n'ebyombe byonsi birigukura amarwa oyo atanjiri korwa ase chinsemo ekyo. Rituko ria rero twabwata operation yokumnyokia ebinyugwa mwaso amarwa n'ebinyugwa bindi byogotindi buna chinyasore ase ekenyoro giaitu eri kuhakikisha ng'a twikiraniri kulingana n'amachiko ya serikali buna etagete egere gosiria ebinto ebio egere abanto banyore chingaki chingiya abana baende esukuru abanto baende mogondo egere uchumi yaito ekine twatarire ase chinyumba chiabengia ang'e batatu iga ase sublocation yaitu abu twanyarire gokora egasi Boronyi sublocation abu twanyarire gokora emirimo twaiteire amarwa na korwa burende twarura onyokari ng'a operation buna twachakire iga ntori gochigotiga tokomnyokana n'abanto aba mpaka twahakikishe ng'a ekenyoro giaitu kiabeire oronge getabwati binyugwa egera abantu baitu banyore chingaki chire chingiya ase ogokora amagenderero. Kuringana nere niganyaka bagakwerera amakong'o ao bakonyaka bagwetera ekero bare ase obokoreri obwo bwogokora amarwa oyo atanjiri. Ase amang'ana aya amaru nabwate chichallenge chinyinge. Kwa mfano nkonyora ore noe nabengi aba mbaro bare fair hostile ekobesa egi nkonyora ore tokobabwata naende baika babwatokwa naende baira n'ebinyoro baenderera kwonia korwa chief station chiaitu n'amang'ana amange abwatekaine n'amang'ana ayo n'ogosafirishwa kwa botuko nakora nkore challenge kera chinse echio okonyora ng'a ntobwati inchera togochi kobatanga ase chinchera bagweta amarwa aya aenderete agosomba korwa bonchari lakini togwakera serikali yaitu ng'a mbuya mono n'etimu ya security ekorauna omo county commander n'aba DCC baitu buna bachagete campaign eyo korwa bonchari nintwe twenderete iga ntogasete so that bona amarwa ariko nyakoretwa nintwe twabekire abamuranchera egere twahakikishe ng'a twangamisire ebinyugwa ebi iga akoretwa n'echipikipiki chinse chia botuko acha kwoniwa ase ebinyoro biaitu. Obobe nobonge including abana okonyora abamura bono baikire engaki batakeire koreta abanto babo mbari koreta kwanyora abana mbari gochia esukuru kwanyora ebinto ebinge bienderete obobago obokomenta igo bono nobonyaka n'amang'ana ande amange kera amarwaro. Ase nonya nabo arireira ayo gochikweneka ing'a bachikobwaterana n'omokomanda w'omonyanyimbo omoyia bwa ekaunti ya Kisii eri gokora amarwa oyo atanjiri kegema korwa ase ebinyoro biabo. Omocounty commander omoyia ochete tokomokaribisha naende tomotini tori tayari kobwaterana erinde erio esegi eye twensi tobwaterana amotorore ng'a twanyebwire etogoteba bari bonsi bausikaine ase amang'ana ayo okwonia ebinyugwa biogotindia na biria binde abantu bakonywa bona ase serikali yaikeire ntori gochikoirana magega onde bwensi obwate togokoe notice ng'a kanya gotama kiagera togogoikera ntori gochigokwa morembe igo bono ntogasete naintwe egere torore ng'a bari nabaro baenderete kwebisa ase ebinyoro biaitu twabasokiri egere tokora amang'ana aya ebinyugwa tonyore ribaga rigiya riogokora amagenderero. Kuripotiria oyo Minto TV korwa ase ekenyoro kia Boronyi ekaunti ya Kisii riterana Pethuel Machin.